Selamat pagi. Pagi. Selamat pagi, Bosro. Itu ada yang bawa anu. Ada di luar air, ada di luar air. Tunggu. Ada di air.